Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada yang nanya, TPR ini boleh nggak dikonsumsi oleh anak kecil yang sedang sakit batuk pilek? Teman-teman, TPR Turki Propolis Ruqyah ini dia adalah propolis dari Turki yang bisa dikonsumsi dari anak-anak hingga orang dewasa. Jadi cara mengkonsumsinya itu sangat mudah, 1 tetes untuk 10 kg berat badan. Jadi ketika berat badan anak adalah 10 kg berarti 1 tetes, kalau dia 20 kg berarti 2 tetes, per 10 kg 1 tetes gitu ya. Dan cara mengkonsumsinya itu juga sangat mudah, cukup dengan air dicampur kemudian diminum ya, sangat praktis. Tidak perlu obat-obatan yang banyak gitu ya, mengatasi demam 1 obat, mengatasi flu batuk 1 obat gitu ya. TPR untuk semua keluhan. Kenapa? Karena di dalam TPR ini dia sudah mengandung antioksidan yang sangat tinggi, bioflavonoidnya juga sangat tinggi, dan juga TPR ini memiliki sifat antimikroba, antivirus, antiinflamasi juga, jadi sangat bagus untuk menjaga kesehatan. Nah, cobain di keluarga kita.